Allah cenɗo mawɗo tedduɗo fonduɗo men ha wakkatiyel ngel ɗo ummini jamare Izalatul Bidiya wa Ikamatu Sunna daga Nigeria, waddi nga ha Garwa. Min ɗon be télévision ɓurdugal nder télévision ji woni Irsat. To ngam mayɗo e min ɗon getta Allah ceniɗo awwalan kam be wargo wato Izala ha leddi Kamaru, warugo wato wonda be amin ha Garwa, ngam ko waddiɓe bo bana ko en andi ha yakeji fi dina waddiɓe, na filu waddiɓe, na siyasa waddiɓe, innama ɓe wari ngam ɓe kuwa dina. En andi ɓiɓɓe Adama latiɓe julɓe ɗo ɗum himɓe on ɓe Allah cendo ɗaɓɓitiri ɓe, ɓe mara ballal hakkude maɓɓe, ɓe gallidira. To jahangal maɓɓe ɗo ɓe wari ngam ɓe walla amin, minin bo min ɓesdita ɓe dedei jahangal maɓɓe ha ko larani yake dina. To ƴamol mon ngol on ƴami ɗo wato ha ko larani yake dina, noyi dina yarata ha lesdi Garwa o? Alhamdulillahi, min getti Allah ceniɗo. Nane ma en andi ɓi Adama ha ko larani yake ɓi Adama julɗo, kala ko huwata patɗo oɗo taskiti ha yake mako be Allah subhanahu wa taala. Islama ɗo en mbiyan ha leddi Garwa islama ɗo yaha yeeso. Alhamdulillahi, islama ɗo yaha yeeso ha leddi Garwa, ngam to en taskiti aran komin ummino min tawi ha lesdi Garwa, jumɓaje ɗo ɓuuray jumɓaje ɗiɗi tati ha yango jumɓare joyyi. Amma hande leddi Garwa maran jumɓaje ko watta 40, 50. To ɗo ha ɗo mana ɗo holli men, ɗo famna men islama ka ɗo yaha yeeso. To en mbi kalimatul islam, islama ɗo yaha yeeso. E noon may bo limgal julɓe may bo banni may, limgal julɓe may bo bimana ɗon mari limgal tilimgal ha nder lesdi Garwa, balma ko ha nder leddi Kamaru fuu. Wato islama ɗo yaha yeeso ha dedei yaake amin komin andi ha yaake amin hande. Alhamdulillah, mi hertiral ngal jungo am nano ha jungo am ñaamo, monsieur le secrétaire, to a lati secrétaire de islamique ici au Garoua, qu'est-ce que tu répondais de islamique a évolué comme les jeunesse? نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Toutes les louanges appartiennent à Allah, exalté soit-il, et que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur le sceau des prophètes, le dernier des prophètes, le prophète Mohammed, paix et bénédiction d'Allah sur lui, sur sa famille, ses valeureux compagnons, ainsi que tous ceux qui l'ont suivi et le suivront jusqu'au jour du jugement dernier. À la question de savoir comment évolue l'islam à Garoua, je peux vous dire que depuis plusieurs années, nous avons constaté une nette évolution sur le plan religieux. Nous avons eu des lamibés qui se sont succédés au niveau de la chefferie traditionnelle, qui ont mis l'accent sur la recherche du savoir concernant l'islam. En plus de cela, nous rentrons dans les établissements publics ou alors les établissements privés, c'est-à-dire les écoles. Là également, il y a un accent particulier qui est mis pour valoriser la recherche de la connaissance sur le domaine islamique. Et avec ces connaissances, avec ces contributions, alhamdulillah, nous constatons qu'il y a vraiment une nette évolution. Sur le plan de l'organisation ou alors sur le plan de l'évolution de la da'wah, Imam est revenu tout à l'heure par rapport au nombre de mosquées de vendredi dans la ville de Garoua. Nous sommes partis d'une dizaine il y a de cela quelques années à plus d'une quarantaine aujourd'hui des mosquées de vendredi dans la ville de Garoua. Et là également, nous nous rendons compte qu'il y a une nette évolution. Et comme l'islam repose essentiellement sur la recherche de la connaissance, alors les associations, nous allons revenir tout à l'heure sur l'organisation des associations, il y a des associations qui s'investissent davantage pour pouvoir inculquer ces valeurs islamiques au sein de la population. C'est le cas par exemple des séances de prédication qui sont organisées dans les différentes mosquées, en dehors des prières de vendredi. Il y a également les enseignements qui sont programmés dans les différentes mosquées après Maghrib, entre Maghrib et Isha, et avant même Maghrib, il y a donc ces programmes d'enseignement qui sont organisés dans les différentes mosquées. Tout ceci pour essayer d'amener la population, les fidèles musulmans, à plus d'organisation en se basant beaucoup plus sur la recherche du savoir. Pour pouvoir faire avancer l'islam dans la ville de Garoua. Naam. Jama'aje julɓe, on ɗon laara dede programme ka Jama'atul Irshad TV, ka sunna Annabijo Muhammad sallah alih sallama, ha dede yahugo dina yeeso. Moɗi bojo, ha dede ko a limtini amin yahugo dina yeeso, ɗume a wawata wiugo amin dede tiiɗal darke en ha sha'ani dina ha leddi Garwa? Nam, alhamdulillahi, en getti Allah subhanahu wa taala. Tiiɗal derke en ha ko larani yake shani dawa ha leddi Garwa, na leddi Garwa ma, ha leddi Kamaru fuu. Nder majum bana kungiya nga min hudata be maga, kungiya Jeunesse Islamique du Cameroun, ɗum jeunesse on, wato ɗum dereke en, wato lattiɓe julɓe ha leddi Cameroun, kamɓe on woni ha dede yake kungiya mai. E kungiya mai bo ɗo yaha, alhamdulillahi, nder dawa ha ko larani yake dereke en, wato gal jiha amin hande bandede ko derɗirawo men wolwani men ɓe français. Gal jiha amin hande ɗo, wakkati min ummino ɗo, min ɗon no mari islamique, collège islamique ɗo gotel, min ɗon no mari wato franco arabe gotel. Amma hande ha taskara dede ko larani yaake dereke en ɓe ɓikkon amin ha lesdi Garwa, e noon ha leddi Kamaru fu ɗo kam, na leddi Garwa tan, wato jangirle ko larani yaake jangirle wato islamia, wato ɗum fotay ɗum hete, ɗum limatake, ɗum limatake. Hande ɗo collège islamique ji ɗon ɗuɗɗum, bal accuma complexe islamique ji ɗon, daga wato primary, première, ha warango secondary ɗo ka pat min ɗon habda ha yake majum. Amma aran ɗo wakkati min fini ko minin ma, wakkati min fondi Allah cenɗo fondi amin ɓe fuɗɗugo jangirde islamia may ɗo, wato franco arabe gotel woni a leddi Garwal, franco arabe gotel, collège islamique bo gotel. Amma bana en wi, hande ɗum limatake. To ɗo holla wato derɗiraɓe saaro en hiriti dede yake wato ɓikkon ɗo handi ɓe mbata ɓe ha babal jangirle, nden bo jangirle ko janginta islamia. Oho, en andi ha yake amin ha ɗo jangirle may nawɗum, wato ɓiɓɓe adama ɗo yeɓa ceede ɗuɗɗe to ɓe wi ɓe janginan wato ɓikkoye maɓɓe ha ko larani yake nokkuje wato islamia ɗo. Amma hawtade be saɗirmaji saaro en, hawtade be dedei ɓillaji may ɗo, wato saaro en julɓe ɗuɗɓe husiti yarugo ɓikkon maɓɓe ha jangirde wato islamia. To ɗo famna men wato dede dereke en amin, to Allah cen ɗo fondi ɗum juuti, kamɓe bo ɓe ummidan ɓe yaake himma dina may, e noon bo ɓe shani dina may na. Monsieur le secrétaire. Nam. Imam adi de islamique a Bourmé, mais l'éducation à islamique très dire. Qu'est-ce qui a assisté le responsable à assister notre problème là? Naam. Déjà, on est parti d'un constat, le constat selon lequel l'islam a besoin d'une Oumma éduquée et d'une Oumma formée. Et la formation, c'est beaucoup plus la formation islamique et ajouter à cela la formation mondaine, si on peut l'appeler ainsi. Vu donc ce besoin, alors les parents, les autorités qu'on va appeler l'État ou alors le gouvernement, a voulu donc accompagner ces promoteurs-là, accompagner ces parents-là à pouvoir investir davantage dans la formation de cette jeunesse, dans la formation de cette progéniture, dans la formation des futurs cadres musulmans. Donc, il y a un effort considérable qui est fait sur le plan de la connaissance en général et de la connaissance islamique en particulier pour pouvoir former la jeunesse musulmane en général et la jeunesse camerounaise en particulier pour pouvoir accompagner et faire fonder véritablement l'islam pour que l'islam avance. Donc, il y a un grand travail qui est fait pour accompagner et les parents, et les autorités, et les promoteurs, et voire même les enseignants, parce qu'il y a des formations qui s'accompagnent pour pouvoir accompagner tout ce travail-là pour que l'islam évolue véritablement. Voilà ce que je voulais ajouter par rapport à cela. Non. Derɗiraɓe julɓe, en ɗon heɗita télévision ga Al Irshad TV, a sunna Annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ƙungiya Jama'ati Izalatul Bi'a wa Qamatu Sunna, wato marɗe joni ga ha wuro Jos, leddi Nigeria. Hande télévision nga wari leddi Cameron, ka ɗo yiida be derraɓe man jooɗi ha ɗo. Allah waɗu barka ha joni. Modibojo, ha lornugo haala ma, a holli jangirde ɗum mari saɗede haade de yaake ceede. To en andi bo hande men gurdam man ɗo, alhamdulillahi, e ko no foti bo e noyi tampuɓe ɓe wala yaake bo no ɓe heɓata janga. Oho. Woodi tsari je on waɗi deidai on bo on wallita mo wala sambe na, ko a mo wala jawdi kam huwata? Oho, alhamdulillahi, ha jottani min ɗon getta Allah subhanahu wa ta'ala. Bande dai ƴamol ma ƴami ɗo bo, wato ƴamol mai tilim ɗum, ngam nane ma jangirde mai ɗon mari yakeji ɗiɗi. Jangirde goɗɗum ɗo ɓaridiri be jangirde, wato ko ɓe mbiyata jangirde l'école, e jangirde goɗɗum bo ɗon ka modiɓɓe amin ɗo jangina ha ci'e, ha jawleji e ɗo jangina. En andi modi bo jangino ha saare, ha jawleru, kanko ƴamatako bimana jawdi ha o jangina ɓinguel. Inna ma oɗo jangina ngam andugo yake islama, andugo yake dina annabijo men sallllahu alih wa sallama. Dina on fuɗɗirika bimana be kalimatul ikra. En andi islama ɗo ɗum dina jangirde on. E nden bo ɓiɓɓe adama latiɓe julɓe ɗo, saria ɗaɓɓitiri ɓe jangina ɓikkon maɓɓe daga ɓe famarɓe, ngam heɓa jangirde battiɗa nafsuji maɓɓe. To ngam may ɗo modiɓɓe men daga ko en ummi ha ɗo kam, en andi ɗabiya may gotel. To a wi Nigéria, a wi Ƴoola, a wi Camaro, a wi Garwa, ngam ɗum nokkure woore, ɗum himɓe wotuɓe. E nden bo ɗabiya jangirde may pat gotel, masaba man masaba malikiya. Ha ɗo may ɗo aksar fu yimɓe ɗo hutinira be masaba malikiya. To ngam may ɗo jangirle jawleji may ɗon, ɓe ɗon jangina alluwa bana jangirɗe qur'an, daga karfeje ha ɓe janga suraji. Accu noon bo en mbi modiɓe ɗo jooɗi, wato ɗon jangina jawleji maɓɓe. Mo waddata wato kawaidu mako, mo waddata ladari mako, mo waddata isiya, asmawiyu, qurtabi, dede ko ɓi adama wawi fu ha risala ɗo ka defte ɓe ɗo janga, ha muhtasar fu ɓe ɗon jangina. Amma ko ɓe janginta mayro kamɓe kam, bana ko en andi, ɓe ƴamata ɓi adama ko ɗume, innama ɓe ɗo jangina majjanan. To ɓi adama to ni oɗon mari haaje jangirde kam, en mbi to ni islamiya ɗo oɗon mari haaje o ɓedda jangirde islama mako kam, maray haaje o majjina jawdi ɗuɗɗum. Amma je en mbiyata wato jangirde l'école, kañum woni jangirde boko je ajamiya ɗo, kanjum kam woodi ɗereji nga ɓe dokkata himɓe bana shahadatji. Kanjum may bo hemnan ɓinguel may ɗo dedei yaake no heɓra kuugal ha dedei yaake gurdam mako. Larti bana ɗum jangirde sana'a on, ko ɗum islamiya may, ko ɗum ajamiya may, ko ɗum boko may pat ɗo, ɓawo to o jangi ɗo woodi shahadaji je ɓe dokkata mo, be majum ɗo waɗira no nastira duya mako, bimana o tefa dedei yake duya mato. Kanjum waɗi ha ton may ɗo ɓe ɗon ɗaɓɓita ceede ɓiɓɓe adama yoɓa, ngam ɗum latti bana jangirde sana'a. Ala kulli halin, en andi ɓi adama to o taskiti o andi dina mako kam, e ko o yelata pat ɗo o hoytinana ɓiɓɓe adama. En andi annabijo men sallallahu alaihi wa sallam ɗo wiya wato afdalu nnasi ɗo anfa'uhum, ɓurɗo himɓe ɗo mo ɓuri nafugo himɓe. Wato min bolwi haala saɗu saɗirma, wato yoɓugo ceede jangirde ɗo. En andi ɗaɓɓitirgo andal ɗo wondo ɓi adama majjinan milliard, wallahi o heɓi o Allah andini mo seɗɗa ha dina ɗo, wallahi wala ko o heɓay. Ngam Allah cen ɗon wi men: kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khayrum mimma yajmaun. Jamira wolwani men ha aya ka ɗo, o famni men ɓi adama ɗo to ni woodi hunde ko ɓi adama lattiɗo julɗo seyorta be majum, o mantata be majum. Allah wi: bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Moɗi ɓe fassitiri fadlillahi ɗo ɓe wi qur'an, rahmatihi woni islam. Ɓi adama marɗo qur'an, marɗo wato islama ɗo, Allah wi o seyora be majum, kanjum ɗo ɓuran jawle fuu. To jonta en cinki haala ɗuɗugo jawdi may ɗo ngam yigo tampere men on. Amma to na non kam, na ɓi adama no majjini ha handititgo ɓingel maako, no ɓi adama majjini ha o andina ɓingel maako diina ɗo, no waɗay asar, o waɗay asar. Monsieur le secrétaire, Na. on demande les imams là pour répondre les sept questions, on demande les imams. Non. Oh, comme vous avez demandé par rapport aux difficultés rencontrées sur le terrain par rapport à l'éducation, je peux ajouter, tel que Imam l'a si bien dit, sur le plan pratique, sur le terrain, on se rend compte que l'éducation islamique se base sur deux volets. Le premier volet, c'est ce volet qu'on va appeler volet traditionnel, où nous avons nos Modiɓɓe qui sont dans les Diaouledi, comme il a dit, qui enseignent les enfants, qui enseignent même les adultes. Là, c'est le premier volet. Maintenant, le deuxième volet, c'est ce qu'on a appelé Adjamiya, c'est-à-dire l'école. Là également, on peut diviser ça en deux. Il y a le volet formationnel, c'est-à-dire éducationnel, de manière générale. Et à côté, il y a également les écoles qui forment sur l'éducation islamique. Et il y a d'autres qui réunissent les deux. C'est-à-dire quoi? On a parlé des collèges islamiques, on a parlé des collèges franco-arabes. Là également, les parents bénéficient doublement. Bénéficient doublement, ça veut dire quoi? Ils ont amené l'enfant dans cette école-là. L'enfant bénéficie de la connaissance mondaine et l'enfant bénéficie de la connaissance islamique. Voilà pourquoi on dit ici que le parent bénéficie doublement. Là, ça coûte donc un peu plus cher. Et là, ce n'est pas n'importe quel parent qui a donc accès à ce niveau parce que on s'est rendu compte que c'est vrai, dans les établissements publics, le Cameroun est un pays laïque. Dans les établissements publics, il n'y a pas les enseignements islamiques ou alors les enseignements religieux dans le programme. Mais l'État a permis les établissements, les promoteurs des établissements privés à créer des établissements islamiques ou alors des établissements franco-arabes. Dans ces écoles-là, on peut donc mettre le programme islamique. Donc dès qu'un parent sait qu'il y a un établissement qui donne les deux, c'est-à-dire la connaissance mondaine et la connaissance islamique, il va donc préférer envoyer son enfant dans cet établissement-là. En ce moment, il est donc obligé de payer cher. Mais à côté, les écoles qu'on va appeler les écoles coraniques sont en difficulté. Bon, elles existent encore. Elles sont là, elles fonctionnent. Mais elles sont en difficulté parce que les parents n'envoient pas beaucoup des enfants là-bas. Parce que quand il y a un établissement islamique, franco-arabe, ils préfèrent envoyer là-bas parce qu'ils gagnent les deux. Or, ici, ils se rendent compte que c'est seulement la connaissance islamique. Donc, voilà les difficultés. Or, dans nos séminaires, dans nos associations, on essaie donc de réfléchir pour pouvoir aider ces écoles coraniques-là à donner plus de l'importance parce que si c'est bien organisé, si c'est bien structuré, là, on va continuer donc à amener les enfants là-bas pour pouvoir nous aider à avoir cette connaissance islamique-là. Donc, il y a un travail qui est fait pour pouvoir aider ces encadreurs, ces promoteurs de ces écoles coraniques-là à valoriser davantage. Parce que nous autres, la plupart des cas, même les cadres, même les fonctionnaires aujourd'hui, on a d'abord évolué dans ces écoles coraniques avant d'aller dans les lycées ou alors les collèges. Mais maintenant, avec l'avènement des collèges islamiques, des collèges franco-arabes, il y a donc cette évolution-là et que les enfants partent beaucoup plus dans ces écoles-là. Na. Jamaji julɓe on ɗum heɗita dede bolleji wakkere ɗiɗi fuu mo jungo ñaamo am ɗo ɗum secrétaire jo ƙungiya jeune islamique je wakkere gudanarwa oɗo bo ɗum modibbojo on mataimakijo shugaban majalisar malamai je Garwa. Modibbo wakkatiji amin timmi jotta kam bolde pamaral Allah waddi ƙungiya Izala. Ƙungiya Izala ka asali kamar ɗo hirkota ha Jos mo ainihi huɗɗiri Izala ɗo on Izala man ɓe meeɗai wargo Cameron. Hande ko a wiyata be wargo maɓɓe ɗume on laari ko on ɓeddiri ha dedei wargo maɓɓe fodde jonde je on joɗi be maɓɓe balɗe ɗiɗi mintiji amin ɗiɗi a jaba secrétaire continent. To alhamdulillahi e dedei wargo Izala daga aran mi wolwi ha aran siriya wato min seyi masinta e nden bo ɗuɗɗum komin jangi ha wargo Izala min tawi Izala ɗo taskiti ha yake majum ɗo taskiti ha yake dina ɓe bo ɓe ɗo dari ɓe kuwan dina ɗo ɓe ɗo kuwa dina ɗo na ngam goɗɗo innama ɓe ɗo kuwa dina ɗo je nafsu hoore maɓɓe ngam ayi ɓi adama fodde ɓi adama ha ummana hunde hande o taskita yake mare ɓi adama be saare maako oɗo andi ɗo saare maako ɗo roɓe maako ɗo ɓikkon maako oɗo dari no watta o sefnana ɓe e noon ɓi adama to faami dina ɗo bo ɗum ɗon nder yaake saare maako ɗon nder kuje wajibinaɗi dow hoore maako o daran ha dow dina mai to min laari darare ɗon ha ko larani yaake dina Izala ɗo dari dow dina e nden may bo min laari ha dedei yaake kuuɗe maɓɓe dedei no ɓe kurata ɗo. Feriɗiri be kuuɗe amin, minin kam min ɗo kuwa, amma min keɓay min kawti hoore ha ko larani yaake modiɓɓe amin, yaake fukaraɓe amin, yaake imamji amin, yaake joom en jawle amin, huwoɓe filoɓe ko nandi be majum. To min keeɓi wato dedei banno Isala hawti ɗo, minin bo Jamirawo hawti amin. Wallahi min ɗo yiya waton woodi no min jarata yeeso e nden bo min ɗo tora Allah ceniɗo dedei ɗum komin laari ha kuuɗe Isala ɗo. Jamirawo waɗi minin bo min tokka kosɗe maɓɓe, ngam nanema ɓi Adama to a laari hunde wonde a habda no a habdata fuu, an bo a tokkita nde ha dedei yaake ko larani yaake fi dinaji amin. Man to en timmini jonde musamman ɗon be malan on ɗaɓɓita shawara no Garwa, no Cameron wartata bana ha Nigeria, ha shan ha jahangal kuugal man. Allah fondo amin. Amin. Tu as 2 minutes. Naam, alhamdulillah, nous vous remercions et je remercie également Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a donné cette opportunité, hein, de pouvoir apporter notre contribution à l'évolution de l'islam. Ensuite, je remercie les frères qui sont venus du Nigeria parce que les premières leçons que nous pouvons tirer sont des leçons vraiment fructueuses dans la mesure où leur arrivée, leur séjour nous permet déjà de comprendre beaucoup de choses sur le plan organisationnel et nous interpeller à pouvoir nous lever, nous investir davantage pour pouvoir apporter notre contribution à l'évolution de l'islam et beaucoup plus de la sunna du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Masha Allah, alhamdulillah, assalamu alaikum. Abin da za a yi shi ne za ka gabatar da jama'a. Mun san kun da lokacin kuna sauraron mu, wasu ba jin Fulatanci suke ji, wasu ba. A takaice mun ɗan tattauna abu akan kaza da kaza, kuma a madadin ni sunanka da ka gabatar da wannan tasha, gabatar da wannan shiri, da kuma malam da yake nan gefen da malam, kana ma mutane da fatan za a haɗu da mu a shiri na gaba. Da Fulfulde. Da Hausa. Da Fulfulde. Yara da Hausa da matin mana da tattauna da wannan. Jama'a masu kallon mu da shauraron mu, muna shauraron wannan da abin da muke kallo da ƙarƙashin talabijin na Al-Irshad. Mun tattauna da yawa da sakatare da harshen Faransanci, mun ji mun tattauna sosai da shi imam abin da ya shafi Fulatanci. Muhimmin dai akasarin abin da muka yi magana, muna magana ne akan yadda ƙungiyar Izala ta zo, sun ga abubuwa da yawa ne suka ƙaru, sun ƙaru, kuma yaya yanayin tafiyan gudanar da lamarin su yake a nan Garwa. Sun kwatanta mana yadda ci gaban su yake, amma dai lalle lalle yadda suka ga yadda muka zo da haɗin kai da muka zo da shi da sauransu, suna ɗauki insha Allahu abin da su ma za su sa a kai. Kuma mun tattauna abin da ya shafi ilimi. Lalle lalle akwai malamai a cikin Garwa, akwai kuma ilimi a cikin Garwa, amma matsalan da su suka gano mana shine mu mun fi su da haɗin kai. Wannan shi yasa tasirin wannan ƙungiya ta tafi waje mai yawa. Saboda haka a nan muke takaitawa. Wannan kuma jama'a ce wanda ta tashi daga jihar Adamawa ta wakilci babban malamin mu a Sheikh Ismail, Sheikh Muhammad Sani Jingir, ta zo jihar Adamawa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Musa Abdullahi Usman, shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa. Da fatan kuma insha Allah za ku shaurare mu a shirinmu na gaba. Ni mai gabatarwa Salihu Abdullahi Gire, ina fatan a yi shaurare da ci gaba da kallon wannan tasha namu na Al-Irshad. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa Alaikum assalam. rahmatullahi.